Hi guys, how are you? It is time to activity bookies Unit 8 Lesson 2 On page 37 Let's write down with me, ok? Let's start Day Number 1 Write Number 1 I have lunch at 2 o'clock Number 1

ئو کلپسە هەوت نانی ئێوارە دەخۆم بۆل پێ سەعاتتیستی داددنین ئەاتنم توڕ aboutوت سڵف ئەمە دەنووسی دەربارەی خۆت و تا خۆت چۆنی کاتەکان بەم شێوەیە بڕ دەکەیتەوە ئای 30.

o'clock. Number four. I dash dinner at dash. I have dinner at seven fifteen. Seven fifteen. من حاوتو تارك ناني إيوارا دخو. Number three. Write.